Sithi kwenta intsandvo yaNkulunkulu namuhla. Amen. Nginganaka nje kutsi uma bekuke watibuta yini nje empilweni yakho kutsi ngabe wena kudalwa kwakho nje uNkulunkulu usa-create kahle kahle beka-create-ela ini. Amen. Kutsi nje lokudalwa kwakho nje kuyini inhloso noma i-purpose yaNkulunkulu ngokudalwa kwakho. Kwakuthi nje sitogcwalisa umhlaba nje kwashiwo ukuthi asihlala sandze sigcwalise umhlaba noma. Haleluya. So but ngiyabona ukuthi uNkulunkulu nangabe asidala kwakune divine purpose yempilo yethu. Haleluya. Kwakune plan enkulu kakhulu bazalwane uNkulunkulu nangabe adala thina. Ukuthi kubamba umhlangano nebuthatheni bakhe kuthi asele umuntu asifunde. Haleluya. Bese uyabusa tukwaye umhlaba wonke nasukutukwetilwane nako konke lokhona. Haleluya. Lokusho ukuthi uNkulunkulu akadala umuntu bekadala i-duplicate yakhe ikhole njengaye. Singabantu enkulunkulu bazalwane ukuthi yena asebukhulwini bakhe uyabusa emhlabeni wonke. Haleluya. Futhi lapho nakhona lahle khona isihlalo senkosi uyakhothamela, lokusho ukuthi kwenteka intsandvo yakhe uNkulunkulu ekhaya ezulwini. Haleluya. So lakadala ke umuntu uthi kodwa intsandvo yami ingente kanjani emhlabeni? Uthi uNkulunkulu hayi ukhona lena intsandvo yami ingenteka ngayo emhlabeni. Awudale umuntu lotawufike amanifeste le ntsandvo yami emhlabeni. Haleluya. Ukhuluma Jesu la, ukhuluma Jesu bazalwane ukuthi umbuso wakho awude. Haleluya. Umbuso wakho awude, intsandvo yakho ayentiwe emhlabeni njengoba yentiwa ezulwini. Haleluya. Namhla bazalwane sikhuluma sithi kwenta intsandvo yaNkulunkulu. UJesu uqala ukukhuluma abafundi bakhe ulabalayela ukuthi bathi bafuna kodwa Nkosi masithandaza sitawuthandaza sithini thina. Uthi Jesu kumele nje uqale sithandaze ukuthi umbuso waNkulunkulu awude. Haleluya. Ube la emhlabeni. Bese uthi nasowukile umbuso waNkulunkulu ukuze intsandvo yakhe yentiwe emhlabeni njengoba yentiwe esezulwini. Leyo abazalwane uNkulunkulu nakadala umuntu abedala ukuthi intsandvo yakhe yentiwe emhlabeni. But ingakentiwa le ntsandvo yakhe bazalwane ukuthi ngakuthi yehle nombuso waNkulunkulu uze utoleka emhlabeni. Ezulwini bazalwane ubusa intsandvo yaSimakadze. Haleluya. Wonke lokwentekako ezulwini kubusa intsandvo yaSimakadze. Because thina bazalwane njengoba uNkulunkulu wasidala, wasidala ukuthi sithe kutomkhonta. But ke uNkulunkulu ngeke simkhonte bazalwane singaka siphila nje emhlabeni sisilobe kanjani. But ukuze sokhona ukukhonta uNkulunkulu kumele simkhonte sathi intsandvo yakhe. Haleluya. Simkhonte sicoza intsandvo yakhe njengoba yentiwa ezulwini. Haleluya. Ngiko lobhala intando yaNkulunkulu ayentiwe emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Kulapho khona khona bazalwane ukukhona Simakadze sente intsandvo yakhe. Because uNkulunkulu asidala asibeka la emhlabeni wasifikela ukuthi siwele intsandvo yakhe. Ukuze sowazi bazalwane ukuthi intsandvo yaNkulunkulu lesiyente njani, kumele sibuke la yentiwa khona, la yentiwa khona intsandvo yaNkulunkulu kusezulwini. Kuze sawubona bazalwane nathi-ke ukuthi sente intsandvo yaNkulunkulu, kumele ukuthi lo mbuso waNkulunkulu wehlele la emhlabeni kuze kute unawo yonke lama-principle noma letimiso letibekelwe khona ukuthi kwenteka njani nakwenteka intsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Uyathanda ukuthi Jesu akwentiwe intsandvo yakhe. Kule bazalwane ngiyacela futhi kuthi sisaqhubeka kuleli verse ukuthi kwenta intsandvo yaNkulunkulu kuyi-purpose noma kuyindlela umzalwane lobele aphile ngayo. Kumele bese siyabhekwa ukuthi ngabe thina sisaphila emhlabeni siphila siyenza yona intsandvo yaNkulunkulu na noma senza intsandvo yethu. Haleluya. Kulicala kubazalwane naNkulunkulu ukuthi intsandvo yakhe yenteke empilweni tethu. Ngaleso sikhathi kumele nje ukuthi silawula kuye namunye ahlale nje aqinile nokuthi abe intsandvo yaNkulunkulu ngiyayenza yini ngalokuphelele. Ngicela sibona lesikhathi bazalwane. Sitawufundza bazalwane namuhla emavesi vele kutawuba sise-Bible school. Haleluya. Ngivame nje bazalwane kulaba ababhali. Ngiyakholelwa ukuthi uNkulunkulu siphile nge-level sitakhona ukubamba konke lokho. Amen. Because bazalwane nasikhuluma ngentsandvo yaNkulunkulu kude elenye indlela asikhona ukuyithola khona ngaphandle kwalapho. Haleluya. Sona ngabe sisahlosa kwenta intsandvo yaNkulunkulu, njengoba nje bazali ukuthi lokwenta intsandvo yaNkulunkulu akusiko nje lokutikhulela tsine, but ukhuluma ngalendivesi lakhe, ukhuluma nangasho uNkulunkulu empilweni. Amen. Incwadi yabaseRoma chapter 12, bazalwane, nawo ifundza kuna verse 1 na verse 2. Lokunye abazalwane ngitsite nakubuka kutsi uyati lentsandvo yaNkulunkulu, lombhali kule statement lavula ngaso la, lombhali nakavula le ncwadzi utsi, "Ngako-ke bazalwane, njengoba uNkulunkulu abe nesihawu esikhulu kangaka kitsi, ngiyanicela ngithi nikelani imizimba yenu ibe ngumnikelo lophilako nalogcwele kuNkulunkulu, leyo ngiyona nkonzo yesibili." Haleluya. Uyavula lalombhalo, uvula lesehlo ukuthi ukuze sikhone kwenta intsandvo yaNkulunkulu, because bazalwane, ngeke sikhone kwenta intsandvo yaNkulunkulu sisathi sisakhona kithi, but singakhona kwenta intsandvo yaNkulunkulu uma isikhathi sinikele imizimba yethu kuNkulunkulu. Haleluya. Once we dedicate impilo yethu kuNkulunkulu, sazinikela kuye uNkulunkulu, bese uNkulunkulu wena yena la kithi uyakhona uNkulunkulu ukuthi asebenzise, sitawubona kwakhe kuba in line nethando yaNkulunkulu once akhona ukunikela impilo yethu kuye. Haleluya. Uthi lo mbhali asinikele imitimba yethu ibe umnikelo lophilako nalogcwele nalowemukelekako kuNkulunkulu. Haleluya. Kuyintsandvo yaNkulunkulu, bazalwane, ukuthi sibe gcwele. Haleluya. Sisaphila nje, bazalwane, uma ngabe sawuphila ngegcwele, siyati ukuthi nembala emhlabeni siphila sena intsandvo yaNkulunkulu. Hhayi ukuthi siyaphilela nje soma kanjani, but kukhona lesiyiphilelako, bazalwane, lekuthi impilo tethu siyena phile in line naye, because uNkulunkulu nakasibita nje kasibitelanga nje kuba njani, but wasibitela. Uma ufundza incwadi First Peter ngale, uthi banini ngcwele njengoba nalo ibitile naye agcwele. Haleluya. Sibagcwele kanjani, bazalwane? Ngekuthi sinikele imitimba yethu kuNkulunkulu ngaso sonke isikhathi. Haleluya. Because nguye uNkulunkulu, bazalwane, utawubona ukuthi asigcwelise emtimbeni yethu. Haleluya. Kunaleke verse 2, bazalwane, uthi ningalingisi lelive, kodwa niguculwe ngekwentiwa kabusha kwengcondvo yenu. Haleluya. Kuthi let us be conformed. Haleluya. Lokusho ukuthi kwenta intsandvo yaNkulunkulu, bazalwane, kutawubita ukuthi tingcondvo tethu tibe renewed. Haleluya. Lokusho ukuthi tishintshwe, tiguculwe, ukuze sikhone kungasacabangi indlela yethu, but sikhone ukucabanga indlela yaNkulunkulu, sikhone ukucoza la uNkulunkulu afuna ngempilo yethu. Athi nofane kukhona kutewati ukuhlolisisa lokho lokuyintsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Ngesikhathi siphiwo tethu tigucuka, singasaphili noma kanjani, sesawukhona ukuhlolisisa nekwenta nakho lokuyintsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Leso bazalwane, letingqondo tethu, le mindset yethu itshintshe, singabubuki nje kwenta tinto ngendlela yethu lesifisa ngako, ngeke sikhone kwenta nako kuyintsandvo yaNkulunkulu, but sitawubona ukuthi kwente njani ukuthi wathi sakhona sangalisa lingisa lelive lembhalo, lokusho ukuthi ngeke sibone kwakho intsandvo yaNkulunkulu. But ukuze sikhone kuleli live ukuthi singalingisi, ukuthi zonke letingqondo tethu tiguculwe, tentiwe kabusha. Haleluya. Sitokwathi kuhlolisisa nako lokuyintsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Kuze sitokubona kuhlolisisa nako lokuyintsandvo yaNkulunkulu, ubita ukuthi letingqondo tethu, bazalwane, tibe transformed. Tiba transformed kanjani? Ukuthi sinikela le mtimba yethu la kuNkulunkulu, senkosi yebo, angithi laba baswati thine ukuthi empeleni kwenta tintfo, but nguwe lwatiko, futhi ngeke futhi sikhone kwenta tintfo kwethu, but nguwe utawukhona ukuthi usele silumelane nawe. Haleluya. Kwenta intsandvo yaNkulunkulu kubita ukuthi bazalwane tingqondo tethu tiguculwe, ukuze sitokwazi ukuhlolisisa lokuyintsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Ngisho intombazana ngathi sitawufundza nanamuhla. Ngike la tinthathu ke ngitsite kuba nje ngisathi ufundzela labazalwane. Ngoba kuthi kodwa nakuthiwa kuba intsandvo yaNkulunkulu, kutinto leti kanjani? Ngihlole ukuthi tintsandvo taNkulunkulu tikahlukene katsatfu. Haleluya. Lokusho ukuthi kunale kuthiwa intsandvo yaNkulunkulu lefihlakele, the secret will of God. Haleluya. Leyo, bazalwane, akusiko ukuthi kwethu ukuthi singabi singabe nokufihlakala kwaNkulunkulu, lentsandvo yakhe ibe kanjani. Haleluya. But i-secret kwethu ukuthi sithembe uNkulunkulu. Haleluya. Uyabona ngesikhathi sibethemba uNkulunkulu siyathi ukuthi because lokuzwa kunento into bazalentela empilweni yethu. Lokungabili ukuthi lokuthi uze uyi-understand but wathi nje usembe uNkulunkulu. Uthi uyadinga lethemba uNkulunkulu. Uthi noma uje best Kutawuphumelela. Kuthi kanjani? Because lokhu sowaNkulunkulu. Haleluya. Futhi utaphumelelisa ngale ndlela yakhe uNkulunkulu. Haleluya. So wethu wathi ukuthi simthande uNkulunkulu emandleni akhe amakhulu. Sethembe ukuthi kunenhlabelo yokuthi lokuqalile umsebenzi utawuveza empilweni yethu. Lokho bazalwana kuyinto yokusiza sixoxe ukuthi ngiyathi ukuthi uNkulunkulu utawusiza sekuqala ngiyathi utawuvela na no but ukuthi uyathi Nkosi ngiyahamba nje but ngethembe wena. Lokho into ukuthi bazalwane umphumela uba nguwe ke lokho umethemba uNkulunkulu. Ngeke ukhona umethemba uNkulunkulu usesenawe. Lokho ukuthi you need ukuthi udedicate impilo yakho kuNkulunkulu. Umethembe ukuthi njengoba yena akudalile akubhekela emhlabeni une-purpose impilo yakho. Wena kwakho nje usumethe ukuthi Nkosi, njengoba udalile ubekela emhlabeni kwami ngethembe wena ukuthi lokonke lolokuphithele kona kutawuphumelela because unemaplani lamahle uNkulunkulu unemaplani lamahle ngani lamaplani kaNkulunkulu asiwaboni bazalwane nathi siyedwa amaplani but ukuthi uNkulunkulu emacebo akhe usiphumelelisa haleluya but kwakho ukhona njani ukuthi uNkulunkulu utaphumelelisa amacebo kude uNkulunkulu avela abeke practical labo but uyabethemba ukuthi yathi Nkosi uJoba ucreate in this place ngalesikhathi lesi kulo nyaka lo khona injongo yakho nayo impilo yakho. That is the secret of God bazalwane. Amen. Lokuthi akuthukele Yesu sesiyiconze but yaNkulunkulu sibathi kuze itawukhona kuphumelela because uNkulunkulu lesikrithi ukuthi kwethu ukuthi sithandazele ukuthi yathi Nkosi ngizele icebo lakho lonalo impilo yami iphumelele ngethembe wena Simakadze. Haleluya. Lesibili bazalwane kuna iwili yaNkulunkulu lebhuyiwe lakithi. The God revealed way. Haleluya. Lokusho ukuthi le mthando yaNkulunkulu lebhuyekile lakithi. Lele kuyona abazalwane sihlangene ngayo la. Lele faka ikhathi timfundiso taSimakadze kwetimpilo yethu. Haleluya. Le mithetho yaNkulunkulu. Uthi nathi Simakadze banigcwele njengoba nami ngigcwele. That's the command of the Lord. Hallelujah. Uyayembula impilo yakho lethanda yakhe yakithi. Uyasifundisa ngasonke isikhathi. Uyakhuluma nombhalo ukuthi kodwa umuntu angayihleka kanjani impilo yakhe. Uyasho ukuthi lokulonza livi laNkulunkulu. Leli livi laNkulunkulu ngilo bazalwane ema-teachings lelisifundisa intsandvo yaNkulunkulu. Amen. Lokusho ukuthi lana intsandvo yaNkulunkulu lesiyadingo lelokuyona lesibhidele khona emhlabeni. Lelokuyona lesibona kuhlukanisa timo letimbili letihle. Haleluya. Kuyintsandvo yaNkulunkulu ukuthi sikwati lokuhle nalokubi. Haleluya. But uyabuyile la empilweni yethu. Bese kuba nale kuthiwa intsandvo yaNkulunkulu ngale ndlela lesiphila ngayo, the God moral way. Lokusho ukuthi le ndlela lesiphila ngayo lokuthi siphila ngekwelivi lakhe uNkulunkulu. Kuyintsandvo yakhe Simakadze bazalwane ukuthi siphile ngelivi lakhe. The God moral way bazalwane. Amen. Lokusho ukuthi in as much as uNkulunkulu akwembulile ukuthi intsandvo yakhe yini phinde kube intsandvo yakhe ukuthi njengoba senembulekile kule ntsandvo yakhe kumele bese sesiphila kanjani siphile intsandvo yakhe Simakadze. Haleluya. Haleluya bazalwane. Kuyintsandvo yaNkulunkulu bazalwane ukuthi siphile sisaphila emhlabeni siphile ngendlela lesiphile ngayo. Amen. Kunamagama labhalwa nguJohane encwadini yalapha chapter 6 verse 38. Uakhuluma Jesu lamagama athi ngobe kwehla kwami ezulwini akusikukuzingendela kutobela intsandvo yami kepha kutobela intsandvo yalowo lothumile. Haleluya. Sibona abazalwane Jesu nesibonelo sethu la emhlabeni. Uthi uta nje kwethu la kwakhe lamhlabeni akude ukuthi ngogcwalisa ukuthi lama ngimgiwu. But ngogcwalisa intsandvo yaSimakadze emhlabeni. Haleluya. This is what we have to bazalwane lesibuya sikufunze Jesu. Uthi njengoba silaba bazalwane asiyekeli ukuphila thina but ukhona lokuthi kumele sisaphila sisahamba endleleni abe philisa ngempilo yethu. Haleluya. Lokhu baphilisi kwakhe uNkulunkulu uthi abaphilisi kanjani uNkulunkulu ukuthi sebenza kabi sisaphila la emhlabeni. Haleluya. Mangabe sifuna ukuthokozisa uNkulunkulu, asikho bazalwane ukuthi ngawubuka nje ukuthi hayi ucabanga nje ukuthi akhona lokho lokungenela ngokucabanga, but ubona ukuthi lo mhlabeleli ehamba-ke naJesu, yena uyakuhola nalokuholwa kwakusola, but kunalaba kakhulu ukuthi ulalele kahle nyenyela kwakhe etifeni tonke ngokusayibona insando yakhe. Haleluya. Leswazi utayitfola ukuthi uhambe kanye naJesu, uhambe naNkulunkulu. Senkosi, nawuphuma nje ekuseni ekhaya, uthi, "Nkosi, reveal your will to me nanamuhla ekuseni ngisaphuma, ngisahamba. Nkosi, ngimane ngivumbula intsandvo yakho nakimi. Nkosi, ngihamba ngente intsandvo yakho, Simakadze." Haleluya. Nakathi Jesu, hayi ukuthi ngoba intsandvo yakho. Bazalwane, siphila ile vele lesikhathi sikiso, si-era enkulu kakhulu la khona uyabona nje ukuthi le ndlela sesiphila ngayo asaphili nje, sesiphila thina, sesiphila nje ngokwefuna kwenta kwethu bazalwane. Haleluya. Such that bazalwane, noma nokunye ukuthi uyakwazi ukuthi nguye, but uma uthi uyahlola behind, hayi, uthi zingabonakala nje mina ukuthi hayi, eyibuka. Haleluya. Bazalwane, ukubona nje silwa kangaka la emhlabeni sivuyela, it's because there is someone ufuna ukuthi kwenteke intsandvo yakhe. Haleluya. Ubona si-divided kangaka sikhathi sobe nawe siyahlola nokuthi why sibe divided kangaka, why kwenteke le timo lethu zange muva kukhona lo ufuna ukuthi kwenteke intsandvo, kungenteke intsandvo yaSimakadze. This is not the way uNkulunkulu asiphilele ukuthi siphile ngayo, bazalwane. Usiphilele uNkulunkulu ukuthi senze intsandvo yakhe. Haleluya. Uthi uNkulunkulu asiphile ngokwena intsandvo yakhe. Oh Jesus. Intsandvo yaNkulunkulu, bazalwane, empilweni tethu. Ngikho lokho bazalwane ukuthi uNkulunkulu athokoze empilweni tethu. Because lokwena lentsandvo yakhe ngikho lokujabulisa kwethu. Haleluya. Ngiyabonga nje ukuthi kodwa lentsandvo yaNkulunkulu singayenta kanjani? Singayenta kanjani intsandvo yaNkulunkulu? How to do the will of God? Kokucala bazalwane, bese ngishilo ukuthi sifune i-guidance yakhe uNkulunkulu. Haleluya. Nawufundza incwadi yemaHubo, chapter number 143, bazalwane, ngiyacela sifunde kafishane. Incwadi yehlabelelo 143, ivesi laka-10, kukhuluma lokuhlabelelo ukuthi kodwa lentsandvo yaNkulunkulu singayenta kanjani. Haleluya. Because uNkulunkulu egcwele bakho bazofuna ukuthi senze intsandvo yakhe. Haleluya. Ukuthi lo mbhali, "Ngifundzise ukwenta intsandvo yakho, ngobe wena uNkulunkulu wami, moya wami lomuhle ungiholela endleleni lebekile." Haleluya. Ukuthi ngifundzise ukwenta intsandvo yakhe. Oh Jesus. Ngendlela bazalwane lesawubona kwenta intsandvo yaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu asifundise mawuthi seek the guidance of God. Ngaphandle kofuna kwakhe ukuthi ufundise indlela takho Simakadze, ngeke uzokhona kwati intsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Nawufundza incwadi yaseExodus 33 verse 7, ukhuluma emagama lapha uthi Mose wa-attend umhlangano. Haleluya. Lithi iBhayibheli kwakuthi wonke lofuna kwati intsandvo yaSimakadze. Haleluya. Wonke lofuna kwati intsandvo yaSimakadze. Haleluya. Akukho ayilapho kulethempeli. Oh Jesus. Lofuna kwati intsandvo yaSimakadze abevele aphuma ayilapho kulethempeli. Lokho ukuthi intsandvo yaSimakadze, bazalwane, you don't ayifiki nje sima kanjani. But ubita ukuthi each and everyone athi, "Nkosi, uyathi ngifuna kwati intsandvo yakho impilo yami." Oh Jesus, ngamva Simakadze namhla bazalwane. Jesus. Uthi wonke lofuna kwati intsandvo yaSimakadze abevele aphuma ayilapha ngethempeli. Athi, "Nkosi, today I'm seeking your will." Akunandzaba ukuthi itolo ukuthi itheni lakini, but namuhla I know, Nkosi, ukuthi kukhona. Lolokungakhula enhlitiyweni yakho. Ngayati kanjani lendlela yakho? Utsi kufundzise Simakadze kwati intsandvo yakho. Haleluya. Haleluya. Ngathi ngabe umthandazo wethu namhla bazalwane ukuthi Nkosi, maye Nkosi sifundzise kwenta intsandvo yakho. Hhayi ngekwethu, hhayi ngecabanga kwethu, hhayi ngokukhuluma, hhayi kwati Nkosi ukuthi wenzisele kanjani. But kube ngawe Nkosi ukuthi wena embulele empilweni yethu. Ngegama likaJesu. Haleluya. Ngikwenta njalo bazalwane, sitawubona kucuza kahle intsandvo yaSimakadze. Haleluya. Lokunye bazalwane lokutawusenta ukuthi sikhone kufundza intsandvo kwenta intsandvo yaNkulunkulu ukuthi siphile living obedience noma impilo yokuthobeka. Haleluya. Impilo yokulalela Simakadze. Haleluya. Nawufundza incwadi yaJohane bazalwane chapter number 7 verse 17 kafishane. Verse 17 incwadi yaJohane. Uthi lo mbhali umuntu nakatsandza kwenta intsandvo yaNkulunkulu utawati ngale mfundziso yami noma iphuma kuNkulunkulu noma ngitikhulumela nje. Kunemavesi laphuma kuMatthew bazalwane, lenye vesi ngicela sikhothelana la Matthew chapter 7 verse 21. Kunamagama lakhuluma kuMatthew la verse 7 verse 21. Uthi lo mbhali akusibo bonke abathi Nkosi, Nkosi kimi labayawungena embusweni wezulu, kodwa kulabo labenta intsandvo yaBabe osezulwini. Haleluya. To live the life of obedience indlela lesenanga intsandvo yaNkulunkulu. Lokusho ukuthi bazalwane nawubala ngaphansi lombhalo wakho tshela ukuthi abanye batawusithele Moses siwakhiphile emadimoni sashumayela sedabuka sahlabelela. Athi Simakadze athi Jesu cha awunathi. Because bekukwenta lokhu because bekuphelela nje lokuyintsandvo yenu. Bekukwenta lokhu because befuna ukuthi kudumele. But le mpilo yokuba uphile bazalwane, le mpilo yokulalela livi laNkulunkulu lisho lithi manje-ke ngulapho labatawukwenta intsandvo yaNkulunkulu. Haleluya. Ukuthi by that sitawubona ukuthi sikhone ukungena embusweni waNkulunkulu. Ngalo wena nje lenzalo yaNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane, lokubagcwele ngingakuzama ukuthi lokunye lokuthi singiphila njani nje lempilo yokwenta intsandvo yaNkulunkulu lokubagcwele ngukhothele bazalwane encwadini yaPetro wokuqala chapter 1 nawufundza verse 15 na verse 16 usho njalo mbhali uthi bani nigcwele njengoba nami ngigcwele. Haleluya. Once sabagcwele bazalwane ngula sitawukhona khona ukuphila impilo uNkulunkulu bazalwane nakunento lasibitele yona sibitele ukuthi siphile impilo yokugcwele. Haleluya. Once sakhona bazalwane kuphila impilo yokugcwele uNkulunkulu sitawubona sitawuseka isandla yakho bazalwane la empilweni yethu. Kunema-rewards bazalwane lesiwatholako because siphila isandla yaNkulunkulu. Haleluya. Imi-reward yokuqala bazalwane kuthi ucaba ne-fulfillment nokuba nenjabulo uyathi nawona ithando yaNkulunkulu you don't struggle but uthi nawenta nje ivo hhayi namoyeni wakho but in your spiritual bazalwane kunomoya waNkulunkulu uyeva ukuba nekuthula uba nekuphumula because wena ithando yaNkulunkulu. Haleluya. Nawena ithando yaNkulunkulu mzalwane utawuva naNkulunkulu ukuthi utawube ajota ngempilo yakho. Haleluya. Noma wena ithando yaSimakadze utaba nekuthula la empilweni yakho. Oh Jesus. Haleluya. Futhi bazalwane nasenta ithando yaNkulunkulu sithembiswa ukuphila nophakathi. Haleluya. Uthi ubhalelwa ne-Second Chronicles chapter 7 verse 14 uthi nangabe sitivuma tono tethu siya kuNkulunkulu sifuna ithando yakhe sitaba nekuphila nophakathi. Haleluya. Lokho kusikwela ithando yaSimakadze bazalwane kusiholela ekuphileni kwakunaphakade. Haleluya. Kwenta ithando yaNkulunkulu. Haleluya. Bazalwane nguloyo naloyo kuyela nawo ukuthi lapho sinema-options ayi-two ama-option nawusaphila. Le kuqala it's either wena ithando yaNkulunkulu noma wena ithando yakho. Ngeke kwenteke bazalwane. Ube namkhathi bayitho letimbili. It's either you serve God noma you serve yourself. Hallelujah. So ngikubeke ngamunye nangamunye kutsi ngabe mina ngisaphila, ngiphila ngita intsandvo yaNkulunkulu yini noma ngita intsandvo yami nje. Hallelujah. Because simakadze bazalwane, kuyi-choice yangamunye nangamunye. Ngiyakuyachaza uNkulunkulu bazalwane. In as much as asidalela emhlabeni, akasiwamanzi, akasibambi ngehali ukuthi sente intsandvo yakhe. But kwakhe nje kutsi uyivetile ukuthi yathiwe lakithi. Bese kuba kithi ukuthi ngabe siyakhetha ikwenta intsandvo yaNkulunkulu. Hallelujah. Nguloyo naloyo bazalwane akente isinqumo la enhlitiyweni yakhe ukuthi enkosi. In as much as ngiphila la emhlabeni, ngicela kwenta intsandvo yakho Simakadze. Uthi nawuphuma la uthi Nkosi, ngicela nje ukubuta intsandvo yakho namuhla. Mhlawumbe bese ngiphila nje, ngiphila ngicabanga ukuthi indlela nje engiphila ngayo, ngithi iyamthokozisa uNkulunkulu. But uNkulunkulu bazalwane usibikela ukuthi sente intsandvo yakhe namuhla. Haleluya. Siphila nje bazalwane wathi kahle ukuthi uyaphila kunento etamthokozisa uNkulunkulu ekuphileni kwakho. Usente intsandvo yakhe bazalwane. Haleluya. Bazalwane sengifeza ngithi nanamuhla uNkulunkulu usifikele ebugcweleni. Wena bugcwele, wena intsandvo yaNkulunkulu. Kuthi siphile sibuke intsandvo yakhe, wena intsandvo yaNkulunkulu. Kuthi singeke nje sinoma kanjani sathi ukuthi kuphila kwethu akusiko nje ukuthi siyatiphilela. Kunalunye emhlabeni ukuthi akusithi thina lesiphilako but uKristu usaphila phakathi kwethu. Lo mbhali lamagama wakhulunyiswa yini? Usho ukuthi lele sekuwena akusaweni because sekuwena because it pleases me but wena because it pleases God. Hallelujah. So waze wafika leso sigaba ukuthi uyake Nkosi kakusafuni nje ukuphilela ngiphile sinoma kanjani. Ngenta namuhla ukuthi kuphila kwami ngifuna kuphila ngiphilele your purpose, ngiphilele intsandvo yakho empilweni yami. Ngaleyo ndlela bazalwane sabe sikhona ukuthokozisa uNkulunkulu. Hallelujah. Wethu bazalwane ukuthi namuhla kuloyo naloyo ukuthi Nkosi ngifuna Nkosi ukwenta intsandvo yakho. Ngiphuma nje la egameni likaJesu ngisaya ekhaya ngifundiswe ukuthi kwenta intsandvo yakho. Haleluya. Haleluya. Kuloyo naloyo bazalwane emthandazweni yakhe nje namuhla kutsi kutawenteka konke bazalwane kutsi live litawendlula nako konke lokuyo but intsandvo yaNkulunkulu itawusuka imile njalo njalo. Lekhaya bazalwane we are accounted for ngetimpilo tethu ukuthi ngabe siphila nje emhlabeni sivele sayela intsandvo yaNkulunkulu. Kute uNkulunkulu bazalwane kunye lakabe asijaja ngako. Utabe asijaja nje ngokwetsandvo yakho. Kutsi ngabe nisaphila niphile ngokwetsandvo yakho emhlabeni. Niphile ngokwetsandvo yakho noma niphile ngokwetsandvo yethu. Sihleli nje labazalwane kusathi kahle sixoxe ukuthi kukonke lokusawuke sihlale silanza nomsebenzi wethu lesiyempilo. Le misebenzi yethu bazalwane yokuthi sente intsandvo yaNkulunkulu. Bazalwane akusinje lento le yokuthi sitawucabanga ukuthi kodwa ngabe uNkulunkulu usidaleleni. But kuloyo lapho singakazi ukuthi uNkulunkulu yini intsandvo yakhe bazalwane namuhla ngilo lethuba leli. Kuthi loyo naloyo akasozele enkosini ukuthi Nkosi ngicela ufundise kule intsandvo yakho. Ngifundise baba intsandvo yakho namuhla. Yembule la kimi ukuze ngophila vele purpose in life. Ngiphile ngiphilele impilo lolugcwale loludalele yona. Hallelujah. Asiphile bazalwane ngekwenta intsandvo yaSimakadze lanamuhla ekuseni. Hallelujah. Lo mlayeto obulethelwe yi-Apostolic Faith Church Zombodze Media.